Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Shawrpaw laqkhaq caer-awq. Iqnan ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeq-eu dawq teu aqdui nuima, ngaq nuima-anr zawr nyaef lar nya nar, guiqlanq gar mr zaq, Kalizaq armur sheuqghae-eu, Kalizaq armur dzoeq-eu dzoeqmawq deuq, Kalizaq armur dzoeq-eu dzoeqcawq deuq, dzoeqmawq dzoeqcawq deuq aer sher. Yawqjawr yawqnan maqtser, iqnan laejae-anr nae narhaq ma. Nar maqmawf-ir deuq-anr maqtaf laf-ir. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-awr nae arlawq, haeq-eu gar jawr-eu yawqghaq navluf tiqghaq paq-eu ardov, tiqghaq paq-eu aryuif pyeuf nar haeq khoer mae. Yawqghaq navluf tiqdzerdzaq-anr nar dzoeqmawq pyeuf-awr dzoeqcawq pyeuf-eu arlawq. Iqnan aqjeq garkawv dzaw le laer, Pawrluv Erpersu Kalizaq-anr ghaq bif-eu nar, aqdui-anr khawf ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq de. Dzeurlaf ngaejawr aqduimaf ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 1-anr nae 41-anr keuvni-aq, Pawrluv Erpersu-anr guiqlanq gar mr-euq garkawv arlawq, aqjeq garkawv laer, Pawrluv Erpersu-anr guiqlanq gar mr-euq garkawv, เปาโลทำพันธกิจในเอเฟซัส arlawq, or Miqyaer-euq baoq yamawr gar nae-a. Khoergar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq-a. Kakhof-eu jeq za-euq sarkir dovlarni, bartirsaq hageuf-awr saflar lafsawq zmq-eu gar nae yabi mawrlar-eu mae. สำแดงว่าได้รับความรอดแล้วโดยการรับบัพติศมา และรับใช้ตามของประทาน de. Teumirnae nawr Kalizaq zaqlanr ma laer bisiq bigaq mawf nar, bartirsaq ya hageuf-a. Sarkir bidov larni, nar bartirsaq hageuf nar jir mae laf? Aqjeq yajanr nga. Miqyaer gar yamr nga. Yawqha nae za-eu lafsawq yawqha mrnya-eu jeq zmq-awr nae arlawq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aryamq bif-awr khaqduq ni maeq ngae, guiqlanq dawq gaqdoe-awr Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. เมื่อทุ่มเทด้วยความกล้า จะเห็นฤทธิ์เดชและพระกิตติคุณถูกสอนไปทั่ว Ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr smr khof byanni jawr nae arlawq, Miqyaer-euq dawq maeq nar Miqyaer-euq baoq yamawr-aq, aqyawf-euq parjae yur nae nar-eu tsawrhaq-anr yurdav taef khawf nargawr taqler arlawq, nar lavtsoeq-eu jeq jav khawfni-eu aerma, Miqyaer-euq baoq-euq yamawr-aq arlawq, gar naef-anr ghaqler-eu mirnae Miqyaer jan-awr nae-euq aqyawfmaf-euq jamawr mawr-eu sanqbof arlawq, aqyawfmaf-euq หนังสือคาถา naef tor tor-eu sanqbof deuq keuqdzae-euq khoer ngaq myaer byav byan-eu jeq khoer tiqghaq nae 150 khof gar mrpoeq keuqdzae-euq garkawv yamawr-aq, Miqyaer-euq baoq yamawr-aq arlawq. Nar dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer-anr zmq-eu maqngeur-eu, Miqyaer nae bizmq ngae, Miqyaer-euq baoq naef-anr ghaqler-eu mae. เมื่อเรายอมให้พระเจ้าใช้ เราจะเห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าเหนือผีร้าย Uiyoer larpaq-aer ghae garkawv mawr maqlav deuq maf arlawq. Pirma geqbar laer kur-eu tiqghaq-euq zaqyo shif ghaq arlawq, aqyawfmaf gar uiq-awr nae naeq-aer taeler nga, naeq-aer taeler aqjox taeler nga aernar, hae, Pawrluv maeqluf-eu Yeqsur Kali tsawrmyanr khoerghaq-euq uqmov dovle aernar, naeq aqjox-a, Pawrluv khawf ngar maqsiq nya ma, Yeqsur khawf siqnya ma, nawr aqsur ghaq le laer bafdawq lef-awr nae tanqtanq ter ter-awr nae maeqtsoeq gheu caer gheu pav gheu shav naeq-awr nae nermyawf ni bi tanq nar-awr nae caevdov lef-eu mae. Naeq-anr tae ler laer tae-aq aqjeq-a, naeq bi tae-euq garkawv arlawq. Aerkhawf ni aqdui Yeqsur aqdir jan nar, naeq-anr guvkhar maqza. Aqmeq. Guiqlanq dawq maeq-ir ngae, uqma daevni Miqyaer jaqmyawf-anr jan-eu deuq luiqgha lar gar yamawr-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณ ก็จะเห็นคนรับใช้พระเจ้าเท็จลุกขึ้นต่อต้าน Arlawq, gar Erpersu meuq-anr khoerjeq aqdeq mir Miqyaer ma mawrkawr taev taev-aer pyur nae janr-eu sawr, smrmuiq gaqmuiq taq-awr nae jawr-eu khoer nar, ghaqkhaer Pawrluv nae maeq-eu khoer aqyawfmaf-anr coeqler deuqler mirnae, or lor, meuq meuq lan ni kur uiq taq-awr nae-euq arlawq khoerjeq tsawrhaq nyiq myaer ngaq tanr ghaq, nyiq muir ngaq par ghaq jawrduq-anr tsawrhaq ghawqmya Tanr ghaq arlawq, kur uiq-awr nae ngar khoergar khawf irkeuv haw maqdeq, 7 khof 8 khof khawf lar ngae, khoergar haiq gar สนามเชียงรายยูไนเต็ด teu heu, teu myav maqtser nyiq myav tsawrhaq nuirluf khoer, gawqjawq baqghaq-anr laer nuirduq taftaq-awr nae, nar tersar khoerjeq lawr mai maqzmq ni ngaeq ngae khawf yawqghaq navluf gaqler paq-aer ghae gar janr taq arlawq. Haiq gar kur uiq laf-awr nae aerlaw hawrkhawf ni Miqyaer khoerlof tiqjeq bibuq-ir nya mae arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq gar nuima khaqduq ni mr khawf, aqcawq-anr maqcoeq-aer zanr maqmr banq ni mr-eu tsaq mae. แม้รับใช้ด้วยความกล้า ก็ไม่ควรทำอะไรที่อันตราย หรือทำผิดกฎหมาย Khoergar uiqler taq-eu jawrgar khoer, meuq-anr dzoeqdzaq mr-eu sanrmrzaq yawhuiq tiq ghaq davlar-awr nae aernaeq-a, ghaqkhaer Pawrluv maf teu-aq, Yeqsur garkawv maeq nga. Aerkhawf tanrjoe maqjoe-a. Aqtiq ghaq-anr maqlavtanq maqlavnar lawr laer aernae, nawmaf lof huiqdui ghaq nae maqgeuf nya nga laer aernae, aernae nae bi of-ir-aq. Nar heugar nae dzawgeuf aqjeq dovlar nga aernar, ghaqkhaer Pawrluv de, nuima khaqduq ni khoerlof mr khawf ni aqjeq nga. Aqcawq-anr coeqler civler aqcawq-anr lavtanq lavnar-eu jeq mr mae laf? Maqmr-aq. Mirkhanq-eu zanr mrbanq-eu jeq mr mae laf? Maqmr-aq. Teumirnae aqdui nuima khaqduq ni mr law hawrkhawf ni-euq mirkhanq-eu zanr tsaqni aqcawq-anr maqcoeq maqciv ni, aerma Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni haeq gar de, aqdui paeqzaq tersar lawfgha-eu khawf yayanr-a. Aqcawq aer-eu arlawq, nar khoerjeq lawr javguv javmeuq bidzae-eu khawf ni-eu aerma. Teumirnae aqdui yawshaef yabya naeq-a maqngeur nar sanqtif tif duq pyeuf nar, aqcawq hawgeuf dzawgeuf duq maqjav-aer aqcawq iqbax taqlar nya-eu mirnae. Aqmeq. Nar heu jawr-aq aqduimaf ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 38-anr keuvni aqjeq garkawv dzaw le laer, Pawrluv Erpersu Kalizaq-anr ghaq bif-eu, เปาโลหนุนใจคริสเตียนชาวเอเฟซัส Aqjox-aer ghaq bif nga laer uqdzan tiqdawq taef-aer ya yurlef nar, ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 28 jeq laer aer nga. Yawshawr saflar nawmaf-anr armaf-euq lafkhoer nae tserdov-awr aqyuif aqtsu bigeuf-eu mirnae, nawmaf yawqhar yawqha yanr yanr-aer daef-awr, armaf maqlan-euq gharduq khawf yanr-awq. Aqyawf-euq shiq nae zeurkhof taq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr bosav-awq. Arlawq, Kalizaq armur heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq Kalizaq armur laer khawf kur-a de. Nar heu aqjeq mirnae Sanqpaq Miqyaer-euq Kalizaq armur pyeuf nga aernar, Miqyaer aqyawf-euq shiqshaq, aqyawf-euq shiq nae zeurkhof nga. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr nae arlawq. Teumirnae, iqnan Pawrluv Erpersu Kalizaq-anr ghaq bif-eu garkawv-anr nae dzawgeuf ngae, khoerjeq mirkhanq-eu pyawqnaq arcuiv haw ngae de. Teumirnae yaerbof lafkhoer-anr garkawv heu-aq dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-a. Dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-eu mirnae aqdir pyeuflar-euq garkawv zirgar dzanr gar mirnae, aqsurghaq-anr pyeuflar la, aqmyan pyeuflar-eu la laer taef-aer maqngeur, aqgeu gar pyeuflar-euq la laer ya aer nya de. Haeq ghaqkhaer Pawrluv de, guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-eu aqyawf-euq dawqpaeq duqpur taq-eu nar, haeq gar aqdir awq meuq-anr nae le nga heu-aq, Pawrluv mirtsaq naqliq gar mr-ir-euq smq dov tiqdov de. Haeq gar aqdir awq meuq-anr nae dov-ir nar, khoerba Erpersu-anr noeqtaq nya ma laq? Ghaqkhaer deuvma 19 khoergar, binyaef-eu laer bi tae-eu nar, arlawq khoer garkawv smq saqlar-euq nar, aqyawf khoergar garkawv maqbi jav mawf, aqyawf-aq urler nae dawqja ja mawf-eu mae. Aerkhawf ni aqyawf cawqdeuq maqbi ngaeq ler-a. Teumirnae Erpersu-anr nae nar khoerba haeq heu pawjir-aq aqsir mircoer nga de, ทวีปเอเชีย. Narhaq khoerba Pirlirpuv, Aqteq, Gawrliqtu teu nar, Yurop mircoer nga. Arlawq gaqlaq pyur mircoer. Teumirnae haeq gar Erpersu teu-aq, khoerjeq aqdui-euq gaqlaq ner-euq mircoer jav de, ทวีปเอเชีย ngar irkeuv hawma laer aer-eu teu lawr. Nar teugar garkawv jav-eu mirnae khoerba gaqlaq pyur mircoer, Pirlirpiv-anr la, Aqteq meuq-anr la, Gawrliqtu meuq-anr la guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can nar, nymr pov-aq ghofle-aq. Ghofle-awr nae, heupov-aq Erpersu meuq-anr maqur-ir-aq de, suqsaq-eu jav-eu mirnae, haeq-eu gar aqyawf ghaq bif-eu aer-eu Erpersu-anr tsawrhaq-anr, Kalizaq-anr ghaq bif-eu aer-eu-aq, aqyawf Erpersu-anr maqngeur-eu, haeq heugar Meqleqdur laer sher. Meqleqdur kurlef-awr nae maeq-a de. Nar aqyawf ghofle ngae-aq, Daqlor meuq Aqtsov meuq-anr, Daqlor meuq-anr nae Aqtsov meuq-anr keuvni can can oe-awr lawq-awr dziqler-awr nae, haeq Meqleqdur maqngeur-eu, Maeqdurleq aer sher. Maqngeur nar yawqmyanr yawqmaf noeqtaq nya nar Erpersu hawr-eu Maeqleqdur aer sher. Maeqdurleq maqnoeq taq khawf nga, sivbyov de, sivbyov de, Maeqdurleq sivbyov ma laq? Irnmq nae, aerkhawf ni aqjeq ya noeqtaq laer, Meqleqdur, haegar lafov meuq haegar kur uiq-awr nae ghaq bif-eu garkawv-a arlawq. Teumirnae Erpersu Kalizaq-euq dzoeqmawq-anr ghaqkhaer Pawrluv nae ghaq bif-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf-eu jeq de. Ardanq bae-eu jeq-aq, guiqlanq gar mrzaq maqjan-eu tsawrhaq janlarni, hawr-eu jan-eu deuq zifdan ni bi jan-eu gharduq yamaeq-eu mae. Miqyaer-euq dawq yamaeq-eu mae. ผู้รับใช้ต้องสอนคนที่ไม่เชื่อให้มาเชื่อ และผู้เชื่อให้เชื่ออย่างมั่นคง Teumirnae Miqyaer gar mr-aq nyiq dzer dzaq jav-eu taef-a. Yawawq awq-aer ya aernar, maqjan-eu tsawrhaq janlarni, jan-eu tsawrhaq tsawrkhav khavlarni, ghaq anrlarni, Miqyaer gar mrnya larni. Teumirnae maqjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf bi janlarni yalaejae-a. Nar nyiq tiv tiq tiv-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf tiq ghaq tiq dzer dzaq-anr nae tiq ghaq tiq myawq tawq-awr yawqha nae za-euq lafsawq zmq-awr nae Miqyaer gar yamr-a. Sarsuq ni maqmr ni maqya jawr-a. Miqyaer gar mr-eu heu-aq saqlaq-eu gar taef maqngeur-a aer sher. Ngaq-euq gar khawf ngeur mae. Ngar khawf guiqlanq gar mr zaq ma. Aqmeq. Deq sarjax dzaq dzeur mae de. Guiqlanq gar mr-eu ngaq gar ma laer aer dzeur-eu mirnae ngaq-anr maqtaf laer maqya aer-a arlawq. Lormav deuvma 1 deuvzaq 16 aer-eu, ngar Kali-euq guiqlanq dawq gharduq maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq dawq-aq jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae bae-awr, Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngar Miqyaer-euq dawq maeq-eu maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq heu-aq, shiqbuir lanma nae bibuq-ir-eu baoq anr-a. Miqyaer-euq dawq guiqlanq dawq-aq, shiqbuir lanma-anr nae bibuq-ir taef-aer maqngeur-eu, naef saqdaq aqlaf-anr nae khawf bibuq-ir-eu mae. Yawqha-euq shiqshaq-anr nae khawf bibuq-ir nya-eu mae. Yawqha-euq shaqzanq-anr nae khawf bibuq-ir nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq guiqlanq dawq baoq anr-a de. Jan nar Miqyaer-euq baoq yamawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr-a. Teumirnae guiqlanq dawq yamaeq-a. Maqjan-eu tsawrhaq deuq janlarni, jan-eu tsawrhaq aqdir janduq-awr nae ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer yawdaef daef nyani daefni. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 24-anr nae 25-anr keuvni aer-eu, gaq-eu jeq myaqlar-awr yawmuiq jeq mrni, aqdui tiq ghaq tirghaq-euq gharduq sharnoeq-awr lavnoeq lavzor kar-eu, kurnoeq kar-eu, lavbeu kar-eu. Aqdui tiqkawv lof-aer uiqler bymr ler-eu jeq-anr, tsawrhaq tiqpav na deuq byaer-eu lof-aer maqbyaer ni mr davlef kar-eu. Arnan khoernan keuvle-eu dawqpae paelar-eu nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq yawkhav-aer bif taer tae-awq. Arlawq, aqdui uiqler bymr ler-eu, jawrnan ngeur nan uqduq tanqnymr uiqler bymr ler-eu, arlawq, guiqlanq shar-eu aryamq-anr uiqler bymr ler-eu tiqkawv lof-aer tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu, arlawq, heulof-aer ghaq bif-eu tsaq mae laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Erpersu Kalizaq aqyuif aqtsu-anr ghaq bif-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, guiqlanq gar mrzaq maqjan-eu tsawrhaq janlarni hawr-eu, jan-eu deuq zifdan ni bi janlar-eu gharduq yamaeq-eu mae. ผู้รับใช้ต้องสอนคนที่ไม่เชื่อให้มาเชื่อ และผู้เชื่อให้เชื่ออย่างมั่นคง Arlawq, ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae gui-aer ma. Luiqgha-eu khoer tsof-ir-euq nar, Pawrluv zaqlanr deuq-anr kuruiq-awr, aqyawfmaf-anr byacuf-awr, maqgeq dawrni mirkhanq-anr irghae-euq mae. Haeq khoerjeq luiqgha lar-eu teu aqgeu gar luiqgha lar-euq-aq, Erpersu meuq-anr lawr, lar mya laq? Aqyawf khoergar aerma yawbui bui duq-anr gawr urler mawf khawf, aqyuif aqtsu deuq aqyawf cawq deuq maqbi urler-a. Nar teumirnae, Kalizaq deuq kuruiq-awr nae-euq, heu garkawv bi tsof-ir ni guiqlanq sharnaeq nar, byacuf-awr ghawqdawq aer-awr nae-euq, maqgeq dawrni nar uqshoe aer-eu lof-aer, gaqlaq pyur mircoer ir mae de. Taqvi Yurop, Pirlirpiv meuq haeq gar maqgeq dawrni mirkhanq-anr mircoer-anr jav mae arlawq. Teumirnae, aqsir mircoer, gaqlaq ner mircoer nae gaqlaq pyur mircoer ir ghae mae. Deuvzaq nyiq, Mirkhanq khoerkhanq doeni ir ghae ngae, zaqlanr deuq-anr dawq ghawqmyani ngaeqnaeq-awr ghaq bif yaf-awr, Heqlaqsar mirkhanq-anr irkeuv-euq mae. Arlawq, khar ir gar maqjan-eu deuq bi janlar ni, jan-eu deuq bi jan zif ni ghaq bif yaf-awr nae, Heqlaqsar mirkhanq-anr nar, arlawq, teugar khawf ngar irkeuv haw-eu nar, Aerten, arlawq, Aqteq meuq nar, Gawrliqtu meuq-anr haeq gar ir ghae nga. Arlawq, deuvzaq smr, khoergar bala smr siq byanni jawr-awr, lawq-anr dziq-awr Surliv-anr ghof-ir-eu laer ghae ngae, Yurdav tsawrhaq Pawrluv-anr saef-eu laer tov-eu mirnae, aqyawf Maqgeqdawrniv mirkhanq pawnae ghof-ir ma laer noeqtsaev-euq mae. Surliv mircoer aernar, khoerjeq Irsaqleqlav mirkhanq paw aermawf-eu mae. Arlawq, khoergar ghof-ir-eu nar lawqdziq-anr nae dawrcoeni ir nya lafkhoer aerlawr hawrkhawf ni aqjeq mirnae maqya ir nga. Aqyawf-anr saef mawf-eu tsawrhaq jawr-eu mirnae, Maqgeqdawrniv Pirlirpiv meuq paw can can-anr ghofdav ler-awr nae ghof-ir ma laer, garma parya par ngaq arlawq lawq-anr nae maqngeur can can-aer, khoerjeq Maqgeqdawrniv meuq-anr keuvni arlawq deuvzaq oeq. Pawrluv naeq-aer ir-euq deuq-aq, Beqlir-anr jawr-eu Sorbaqdaqlur, Tersaqlorni-anr jawr-eu Aqliqdaqgur hawr-eu Seqguqdur, Deqbeq-anr jawr-eu Gaqyur hawr-eu Tivmorseq, Aqsir mircoer-anr jawr-eu Durjir hawr-eu Daqlorbeq heudeuq mae. Arlawq, tsawrmyanr heudeuq aqdui-anr tiqjeq maqtaf gar dur nya. Arlawq, teumirnae aerma aerkhawf ni mqtav mirkhanq-anr le-eu tsawrhaq deuq nmr-aq yamawr ma. Ngar khoerjeq ma lawr. Seqguqdur ma lawr laer aernar, sawrghaq Seqguqdur gar ngar bawq maqsiq nya nya-aer nar, yaerbof yawmuiq par pov tsawr-eu deuq haqgar, awr, ghaqkhaer deuvma 20 lafkhoer anr mae lawr laer aer nya beu arlawq. Aerkhawf haegar tsawrmyanr maqnoeq taq nya lawr hawrkhawf, hae tsawrmyanr heudeuq-eu lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv-euq tiq lawr aqyawf gar mrcawq nar, smq mircoer nae lar-eu tsawrhaq nga. Gaqlaqnav, gaqlaqpyur, gaqlaqner. Haegar gaqlaqner laer tiq ghaq mawrlar-aq, aqgeu gar nae mawrlar nga. Tivmorseq aerghaq nar khoerghaq maqngeur. Aqsir mircoer-anr jawr-eu Durjir hawr-eu Daqlorbeq arlawq. Nar teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer gar mr-aq aqyawf naeq-aq, paqlaq khawf anr, gaqlaqnav khawf anr, nar gaqlaqner khawf mr nae mr-euq nga laer haeq heugar nae mawrlar de. Deuvzaq ngaq, aqyawfmaf jeqhu ir ghae-awr, ngamaf-anr Daqlor-anr dawqluf-eu mae. Ngamaf laer aernar, aqsurghaq nae aer-euq nya. Pawrluv laf? Maqngeur-a. Aqsurghaq nae bof-aq laer ghaqkhaer sanqbof Lurkaf arlawq, Lurkaf arlawq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer gar mrcawq-aq ghawqmya ghaq jawr nae, tiqdeuq khoer paw ir, tiqdeuq-aq lawq-anr nae ir, nar tiqdeuq-aq garma cancan-aer ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer oe-eu mirnae, arlawq, khoerjeq Lurkaf ngamaf jawrgar laer heulof-aer taq-euq mae. Deuvzaq kof, daeqtseq maqdawv-euq kaqmur dzaq-eu yawbui dzeur-awr, ngamaf Pirlirpiv-anr nae lawq-anr dziq-awr dov-ir-euq ma. Ngaq nan byanlar ngae, Daqlor-anr irkeuv-awr, aqyawfmaf naeq-aer tanqdzoer-awr, khoergar 7 nan byanni jawrnaq mr-euq ma. Arlawq, teumirnae haeq teungae-aq, daeqtseq maqdawv kaqmur nar, yawbui bui-eu nyiq nan tiqnan, ardanq bae-eu nan nar, Baqsaqkaq yawbui nar, nyiq nan tiqnan nar, daeqtseq maqdawv kaqmur yawbui nar, smq nan tiqnan nar, bawle zale-eu yawbui. Haeq teungae nan teugar jawr nae, aqyawfmaf teu yawbui bui-euq ngeur dur arlawq. Teumirnae Pawrluv Erpersu Kalizaq armur-euq dzoeqmawq deuq-anr ghaq bif gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, guiqlanq gar mrzaq maqjan-eu tsawrhaq janlarni hawr-eu, jan-eu deuq zifdan ni bijan-eu gharduq yamaeq-eu mae. ผู้รับใช้ต้องสอนคนที่ไม่เชื่อให้มาเชื่อ และผู้เชื่อให้เชื่ออย่างมั่นคง Teumirnae heu aqdui yawqghaq navluf gar de, maqjan-eu tsawrhaq deuq janlarni sarkir yakamq, jan-eu deuq jan zifni dzaw uqduq tanqnymr le ma. Haeq yaerbof gui ma. Haeq tiqkawv lof guiqlanq shar kar-eu laer, arlawq guiqlanq shar caw naeq-eu khar ghaenya-eu jeq yamr-eu khoer, ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 2-anr keuvni tiqkawv lof-aer, luiqgha-eu khoer tsof-ir-euq nar, Pawrluv zaqlanr deuq-anr kuruiq-awr, aqyawfmaf-anr byacuf-awr, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr ir ghae-euq mae. Mirkhanq khoerkhanq doeni ir ghae ngae, zaqlanr deuq-anr dawq ghawqmyani ngaeqnaeq-awr ghaq bif yaf-awr, Heqlaqsar mirkhanq-anr irkeuv-euq mae. Teumirnae, tiqgar sair tiqgar, tiqmeuq sair tiqmeuq, Kalizaq armur tiqmur sair tiqmur ghaq bif bif-aer can mae arlawq. Hae ngar ghaq zawr yur-eu ngaq-anr zawr yaler-eu maqmyanr kaq-anr, Miqyaer-euq gar mr tsawrhaq-anr ghaq bif-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv de. Ngar taef-aer maqzaf taq de. Nawr khawf yurgeuf-awq. Nawr khawf ghaq bif nya taef-a. Tiqkawv lof gui kar-eu arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 58. Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nuima zifdan ni ghae-awr maqpov maqpar larni, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq gar laejae-awr mr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq mr-awr shar-eu jeq-aq, yawqngaeq maqngeur-a laer siqnya-awq. Aqmeq. Teumirnae aqdui yamr-eu guiqlanq gar aqjeq nga laer Pawrluv Erpersu Kalizaq mur-eu dzoeqmawq deuq-anr ghaq bif gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, guiqlanq gar mrzaq maqjan-eu tsawrhaq janlarni, hawr-eu jan-eu deuq zifdan ni bijan-eu gharduq yamaeq-eu mae. ผู้รับใช้ต้องสอนคนที่ไม่เชื่อให้มาเชื่อ และผู้เชื่อให้เชื่ออย่างมั่นคง Arlawq, Pawrluv Erpersu Kalizaq armur-euq dzoeqmawq deuq-anr ghaq bif-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, jawrnan ngae nan-aq, maqbyaer ni Kalizaq tiqgmr-aer uqduq tanqnymr-anr dav-awr guiqlanq shar-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรขาดการไปโบสถ์เพื่ออธิษฐานด้วยกันในวันอาทิตย์ Arlawq, de, jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq zaq tiqkawv lof cawqcawq-eu, zawqjir yawlmr tiqpaeq zaq-euq lafkhoer nar, kharcuiv-eu dovle ngae cifhawq tiqkawv lof-aer dzaqtaf laer, arlawq, aqcawq maeqbawq tov bif-a zawr muiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Nar teumirnae teulof durni aqdui Kalizaq kharcuiv-eu jawrnan tiqjawr-anr tiqnan jawrnan ngae nan, arlawq, jawrnan ngae nan taef-aer maqya ghae-a. Yawqjawr yawkhawf ghaenya nar, yawqnan navluf, arlawq, aerma, nyiq ghaq taef-aer la, yawqha paeqzaq taef-aer la laer yamr jeq beuv jav nga lawr, arlawq. Aerkhawf armur mur-awr nae mr-eu-aq, uqduq tanqnymr jawrnan, arlawq, tiqkawv lof cawq-eu yawmuiq mae. Nar heugar mawrlar-eu arbar heu-aq heugar ghaqkhaer Pawrluv ghawqmyanrni maeq-a aer de. Ngar aqjeq mirnae ghawqmyanrni maeq-a laer siqnya ma. Ghaqkhaer Pawrluv ghawqmyanrni maeq-eu mirnae, nar uqcif sheuqghanr caelar ngae keuvni maeq nga de. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv hawngae, aerma, ngar ไม่รู้สึกผิด aerma ghawqmyanrni maeq-eu teu-aq, aerkhawf ni-eu, ardzaeq-aer teumyanr maqmaeq manr peuq nya. Ghaqkhaer Pawrluv maeq gar tiqghaq guiqlanq tiqhuiq-aer laer kur-eu tiqghaq, arlawq, yawqsmr myav guiqlanq tiqhuiq-aer laer kur nga. Larghov zaq-anr ngeur nae-eu, yufyur ngeur nae gasaef nga le. Arlawq, teumirnae, larghov zaq-anr teumirnae maqbi nuir muiq-a pyeuf taeq taq-awr nae, yufyur ngeur nae gasaef gar gur mirnae, nar aqjeq mirnae, ghaqkhaer Pawrluv-aq, guiqlanq tiqhuiq-aer, arlawq, gasaef-eu khawf ni guiqlanq sharnaeq nya laer turlar mae. Aerkhawf ngaq-anr maqkamq nya nya de, gasaef nar bi turlar nya mae laer. Teumirnae yufyur maqya ngeur-a de. Aqmeq. Nymr larghov zaq-anr maqngeur nga laer, nuigawq nae gakaq-awr nae gasaef nar jov ghae nmr. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq-aq, uqduq tanqnymr-anr guiqlanq dawq narhaq ngae taqyuf khav laer khawf dzawgeuf-eu jeq-aq yawryawf-anr mae. Aerkhawf ni huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq haeq heu mae. Jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 25 jeq laer aer-a, aqdui tiqkawv lof-aer uiqler bymr ler-eu jeq-anr tsawrhaq tiqpav na byaer-eu lof-aer maqbyaer ni mr davlef kar-eu. Arnan khoerngae nan keuvle-eu dawqpae paelar-euq nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq yawkhav-aer bif taer tae-awq. Arlawq, teumirnae jawrnan uqduq tanqnymr dav-eu teu tiqghaq navnav-aer-aq, Kalizaq nga laer-aq, jawrnan nga laer-aq, uqduq tanqnymr ya ir maqngeur-a laer. Tov nar, lotiq nga laer-aq, smrcav ya anr maqngeur-a laer, smrcav maqanr, lotiq aqjox nawq nawq-anr can-aer ma nga deuq. Lokeu nga laer-aq, keu ya anr maqngeur-a laer aernar laer aqjox ghawq daef-eu nae lokeu deuq. Maqngeur-a, maqngeur-a, teu jaqmyawf anr lar. Jawrnan nga laer uqduq tanqnymr yadav maqngeur-a laer aer teu-aq, Miqyaer-euq nuinoeq mae laq? Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur nar aqgeu gar nae lar-euq jeq nya. yawshuif shaqjir mirtsaq-anr nae aqcawq-anr haw-awr nae, narhaq khoer narkhan aqsurghaq aernar, naef saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer jawq-eu mirnae, teumirnae jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aryamq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq zaq tiq ghaq tirghaq uiqler bymrler-awr nae tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu aryamq-aq teumirnae jawrnan ngae nan-aq, cannan maqngeur-a de. Aqgar ir laer canle, meuq ir le. Aqjeq ghae ir le haer jawrnan mirnae can ma. Cannan laer maqkur gar. Arlawq, cannan laer kur ma can khawf maqaer ghaq. Jawrnan aer jawr, irkanr jawr nae uqduq tanqnymr jawr, Miqyaer tsawrhaq naeq-aer jawr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jawr-eu arnan laer aermawf gar, aqjox jawrnan cannan lavpyeuf-awr nae jaqmyawf teu-aq arlawq. Arhu nyaef-eu lof-aer ngar ngeur lawnmr-aq, ngar Miqyaer maqpyeuf nya. Ngar Miqyaer pyeuf lawnmr-aq, heulof-aer tsawrhaq-aq, arhu nyaef pyeuf-eu lof-aer uqduq nae nyaef pyeuf le. Nar heulof nyaef pyeuf lawnmr-aq, armyav ghaq daeflar, yabuq-ir law maqsiq arlawq. Ngar Miqyaer maqpyeuf nya taef maqngeur, nawmaf jir maqpyeuf nya jeq-aq, Miqyaer-anr Miqyaer bipyeuf ma. Aqmeq. Maqnyaef pyeuf naeqlaf-eu khoer-aq, aqyawf gaq-eu, or-eu dawq-eu ghawqshaq gaq-eu bisiq nya-eu laer maqnyaef pyeuf naeqlaf ni, or, maqbi nyaef pyeuf ni uqduq tanqnymr le ma jawrnan ngae nan. Aqmeq. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 46-anr nae 47 keuvni-euq ardanqbae-eu Kalizaq armur, aqyawfmaf aqjox ghae-awr nae huiqlar manrlar myaqlar baerlar ghaqkhav lar-eu nga laer toeqmaeq naeqlaf-a de. Ngaq-anr jan nya. Iqnan Kalizaq armur khawf haeq heulof-aer, ardanqbae ngae Kalizaq armur lof-aer mrnar, huiqlar manrlar myaqlar baerlar ghaqkhav lar-awr nae-euq aerma Miqyaer-euq baoq yamawr naef saqdaq-anr ghaqler-eu gar yamawr mae laer jan ma. Haeqgar Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 46-anr nae 47-anr keuvni gui ma. Aqyawfmaf nan-anr nae nuima gm-awr, uqduq tanqnymr nymrma-anr davler-eu uqtaf, kaqmur ngawqpyaeq-awr laqkhaq tiq caer, nuima jerlov ni tiq nymr sair tiq nymr dzaqtaf dawrtaf-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr nuikhanr shir-eu mae. Nan-anr nae kakhof-eu jeq za-awr jan-eu tsawrhaq deuq bi lanqlarni, Sanqpaq Miqyaer mrluf-eu mae. Or, hawgeuf par ghae gar nae-aq, ardanqbae Kalizaq armur aqyawfmaf mrnya-eu jeq mr mirnae, aqyawfmaf maqmr nya-eu jeq Miqyaer mrluf-aq. Aqmeq. Teumirnae, aqduimaf aqdui mrnya-eu jeq aqdui yamr-a. Aqdui mrnya-eu jeq aqdui mr ngae, aqdui maqmr nya-eu jeq Miqyaer mrnaeq laf-eu mae. Narhaq heu mae, aqdui mrnya-eu jeq aqdui maqmr nar, Miqyaer aqdui maqmr nya-eu jeq mrnaeq-eu laer aernaeq-aq, Miqyaer aqdui-euq zaqkhav maqngeur-a de, aqduimaf aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav. Aqmeq. Teumirnae, haeqgar ardanqbae Kalizaq armur aqyawfmaf ngar dzaeq jawrnan taef-aer maqngeur-eu. Nan-anr nae tiq ghaq taef-aer laq maqngeur-a. Ghawqmya ghaq nuima gm-awr nae uqduq tanqnymr nymrma-anr davler-eu mae. Nar, Yeqsur noeqkeuv kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq uir lafmur dawr-eu arlawq. Teumirnae, haeqgar ghaqkhaer Pawrluv Erpersu Kalizaq armur-euq dzoeqmawq deuq-anr ghaq bif gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer, jawrnan ngae nan-aq, maqbyaer ni Kalizaq tiq gm-aer uqduq tanqnymr-anr dav-awr guiqlanq shar-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรขาดการไปโบสถ์เพื่ออธิษฐานด้วยกันในวันอาทิตย์ arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq lafkhoer byacaevni maeqnaeq laf-a de. Ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 7 lafkhoer aer-eu, tiqjaw-euq lafkhoer yawbae ngae nan, ngamaf kaqmur ngawqpyaeq-eu laer uiqler-euq ma. Pawrluv nishawq ngae nan dov-ir-eu laer ghae-eu mirnae, saerghanr caelar ngae keuvni dawqmaeq maeq-eu mae. Miqyaer-anr gaq nar, Miqyaer-euq dawq-anr gaq ma nae. Aqmeq. Teumyanr myanr maeq maeq jawr nga aernar, nawr aqdir Miqyaer gaq ma laf laer narhaq par ghae nga arlawq. Miqyaer gaq nar, Miqyaer dawq-anr gaq, Miqyaer dawq nar, darhaeq heudeuq aqyawfmaf mawrlar nga. Haeqgar tiqjaw-euq lafkhoer yawbae ngae nan laer aer-eu teu mae. Jawrnan laer aermawf-eu, วันอาทิตย์ laer aermawf-eu. Aqjeq mirnae aernar, jawrnan ngae nan, yawbae ngae nan taq-aer khawf aer mae lawr. หนึ่ง วันอาทิตย์สีแดง สอง วัน หก De, วันเสาร์ teu-aq, kof nan tiqnan-a. Khoerngae nan Heqbyaer-eu tsawrhaq gharduq jawrnan ngae nan-a. Uvlar mir-a, วันสะบาโต aerlaw hawrkhawf ni-eu, Kalizaq kof nan ngae nan maqngeur-eu, jawrnan ngae nan aqjeq ghae uqduq tanq la. Guiqlanq shar le aernar, teu ngae nan nga, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan. Aqmeq. Jawrnan khoerjeq lawr, tiqjaw-euq lafkhoer yawbae ngae nan, หนึ่งวัน ทิศสีแดง teungae nan Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu arnan narhaq gar mawrlar-eu tiqjeq-aq, ardanq bae-eu Kalizaq armur-aq, haeq heugar jawrnan ngae nan arlawq, วันอาทิตย์ ngae guiqlanq shar-eu nga laer byacaevni mawrlar. Heugar maeqbanq-eu tiq mur navnav jawr-a de. Ya aer nar khof nan armur laer-a. Aqyawfmaf aer-eu, aqduimaf jawrnan uqduq tanq-eu teu-aq, aqcawq-eu zanr tawqcawq-ir-aq jeq maqngeur-a-iq. Haeq gar yaerbof lafkhoer byacaevni anr mae. Jawrnan ngae nan nar khoertav maqngeur, aqdir Kalizaq ma laer Sanqpaq Yeqsur jawrnan ngae nan ghofdaef lar-euq mirnae, ghofdaef lar-eu baoq-anr jan ma laer aermawf-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Aqmeq. De teumirnae, nar Pawrluv teu ngae nan jawrnan ngae nan arlawq, tserlaf-anr nae uqcif saerghanr caelar ngae keuv maeq-aer nar maeqcoer mir-a maeqcoer arlawq. Nar maeqcoer taef maqngeur, narhaq deuq jir jaceuq paq ghae nya arlawq, narhaq joer mir-a arlawq, nar aqjeq pyeuflar nga laer heugar maeqhu paw mae. Yaef tiqkawv lof gui ghae ma. Ngamaf uiqluf-eu nymr laftav tiv-anr tsirkhmq ghawqmyani doftaq-euq mae. Arlawq, tsirkhmq doftaq nar yawsaw khawf saw. Teumirnae irnov guiqlanq tiq huiq-aer aer-eu khoerghaq teumirnae yufkhaq ler-eu jeq nga, yawsaw khoer lar lar lawr arlawq. Deuvzaq ghoe, khoerngae Urtirkur laer kur-eu aqlizaq guq tiq ghaq larghov zaq-anr nuirluf-eu mae. Pawrluv dawqmaeq ghawqmyanrni maeq-eu mirnae, khoerghaq yufkhav-awr maqnoeq ni yufkhav byov lef-euq mae. Khoernar, aqyawf nymr smq tiv gor-eu garnae gaka ghae-awr, aqcawq aqyawf-anr baftur-ir ngae shirdzeur-euq mae. Urtirkur aer-eu teu teu mae. Heqbyaer khoerjeq heqlaqsar dawq nar guiqlanq tiq huiq-aer aer sher. Teugar gasaef gar jov kur ngaq teu guiqlanq tiq huiq-aer gasaef-a laer ya laq. Maqngeur-a. Arsaq saqlar-euq garkawv haw-awr nae-a, irnov mawrlar mae aqjeq mirnae guiqlanq tiq huiq-aer laer kur-eu tsaq nga laer. นายโชคดี arlawq. Teumirnae aqyawf aqjeq nga jer, zaqguq nga. Zaqguq mirnae yufkhav ler-eu yawmyaq jeq nga arlawq. Hawqmyani dzaq-eu mirnae yufkhav ler-eu maqsiq maqngeur nar, gar irsanq ni mr-euq mirnae yufkhav ler-eu lawr maqsiq. Tiqdzerdzaq-aer nar yufkhav ler-eu teu khawf yawdoer laer taef maqnga. Aerkhawf ngar maeq ngae-aq yufkhav ler nar ngaq-aq, aqcawq-anr taef aernaeq-ir de maqhaw nanr nya. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, haegar guiqlanq tiq huiq-aer laer kur-eu aqjeq-a, Urtirkur laer aer sher. Kurnoeq paq nya teu-a arlawq, yufkhav taq gar. Urtirkur-eu ghaq gasaef-euq mirnae haegar nar, nyiq tiv nae gaka ngaq jeq laq. Heu mirnae aqdui paeq-aq heu nyiq tiv taef tsov ma. Khoer smq tiv tiv tiv-aer maqsmq ler-a siq, gaka gar guv-eu mirnae nyiq tiv taef khawf maqdaef-ir-a, smq tiv nar mar dzaeqpar daef-ir paq nga laq arlawq. Teumirnae gaka ghae-awr nae aqjeq aqjeq laer gasaef-eu, gasaef-eu mae laer aqjox siqnya. Heugar bof-eu ghaq Lurkaf de, Lurkaf-aq javghaq nyazaq aer sher. Mawq-awr arlawq, khoerjeq nargawr lavsav-eu teumirnae aqjeq jeqjanr-euq jeq-a laer narmar khawf daeqhaw ngeur dur arlawq, saf maqghawr nya. Nuima tsawq mir-a laq laer khawf haw-eu nuima maqtsawq nya. Yawshir mir-a yawshir laer yawqghaq navluf mrbyaeq ghae nae ghoe hawq laer nar, aqjox janr ngaq laer haw ma arlawq. Deuvzaq tser. Khoerngae, Pawrluv zafka-ir-awr, khoerghaq-euq khoertav awkhof-awr, aqyawf-anr byarcuf-awr, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf taqtsawq guv-ir, aqyawf daefluf nya siq. Arlawq, shirtaq nga, shirtaq nga, shirdzeur nga, saf maqghawr nya, nuima maqtsawq nya. Nar ghaqkhaer Pawrluv, aqyawf mr-euq teu-aq ngaq-anr ba, Erlirya hawr Erlirshaer noeqmawr nya laer byarcuf-awr nae aqjeq janr-a laer heugar yaerbof yawoer lafkhoer gui gar mawr nar byarcuf-awr nae pyaeq nar, aqjeq laer aer-a laer, Nawmaf taqtsawq guv-ir, aqyawf daefluf nya siq. Saf ghawr lar-a laq, nuima tsawq lar-a laq. Guiqlanq tiq huiq-aer laer teumir kuir nae kur nga arlawq. Urtirkur laer guiqlanq tiq huiq-aer laer deuvzaq tser tif-ir tiqkawv lof gui ma. Khoernar, pardav le-awr kaqmur ngawqpyaeq-awr dzaq-euq mae. Aqyawfmaf naeq-aer ghawqmyanrni ja sawv-awr uqbya byalar-awr nae taef-aer dov-ir-euq mae. Tsawrhaq garsaef ngae keuv tiq ghaq tiq paw-aer caev ghof jir-eu maqngeur ni arlawq. Aqghoer maqpar janr ma-ir laer maqcaev ghof ni nar taqler nya laer-a. Or taqler nga-eu mae mrcaev saq mae laq. Maqsaq nga siq, ghaqbaq-ir nga khoerjeq, aerma, mawrdo lafkhoer yawcoer jeq gaka-ir-euq mirnae, namtaf taf mirnae, arcuiv dzaq-awr laer hawq bi dzaq-awr nae, Pawrluv par maeqtawq. Heugar narhaq deuq jir narhaq aqmyan keuvni laer, Uqbya byalar ngae keuv, arnavni dzawgeuf paq ngae nga arlawq. Aqdui paeqzaq heu hmq taf-ir nyiq shawr paeq de. Aqmyan keuvni Miqyaer-eu dawq narhaq coer nga laer ya tser mr-awq jeq nga arlawq. Maqyuf kali ni jawrcaeq caeq-eu, Miqyaer-eu dawq maeqcaeq caeq-eu arlawq. Haer aqyawfmaf maqbyaer dzaeni Miqyaer-eu dawq par narhaq-eu beu uqbya byalar ngae keuvni de 12-anr gui ma. Aqyawfmaf aqli zaqguq khoerghaq-anr yawdaef-aer yashuif khof ghae-euq mirnae, nuima uicuiv taef-aer sar-eu maqngeur-a. Maqsar maqghae-aq, shir-euq khawf ghofdaef lar-awr nae yashuif khof ghae-aq, ngeur lawr nar yabaf panq-ir caeq arlawq. Nar, nuima uicuiv taef-aer sar-eu maqngeur-a laer aer-eu teu aqjeq laer aermawf-aq? Heqleqsav dawq-anr aqjox aer-a laer siqnya ma laq? Aqjox aer-a laer aernar, nuima uicuiv taef-aer sar-eu maqngeur-a laer aertaq mae. Teumirnae, shir-euq khawf ghofdaef lar-eu baoq Miqyaer jav mae. Aqmeq. Ngaq-anr mawrdo shir-eu gar khoerjeq ngar maeq gar yufkhav-eu navmaqtser-aq, nuima lafkhoer yufkhav luf-eu deuq-anr khoerdeuq-anr nya, arcuiv nuima aqjox noeqle laer maqaer naeq. Arlawq, yagaq-eu khawf maqgaq-eu lof-aer, ya narhaq-eu khawf maqnarhaq-eu lof-aer nuima-anr maqur ler nar teu-aq guiqlanq maqpyeuf-a arlawq. Ok, teumirnae, haeq-eu gar nae dzawgeuf-eu arlawq, ghaqkhaer Pawrluv Erpersu-anr Kalizaq armur ghaq bif gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, jawrnan ngae nan-aq, maqbyav ni Kalizaq tiqgmr-aer uqduq tanqnymr-anr dav-awr guiqlanq shar-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรขาดการไปโบสถ์เพื่ออธิษฐานด้วยกันในวันอาทิตย์ แต่อย่านอนหลับในโบสถ์ ระวัง Teumirnae, dzawgeuf khoer hmq dawv-anr laer ghae-aq, gar maqbof-anr jir coer-a arlawq. Jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr dav aerkhawf taq yufkhav nymr gar saef-ir nmr laer bof-anr laer ghae-aq, de khoer khoer maqyufkhav ni Miqyaer dawq ya narhaq nga laer dzawgeuf-eu jeq dovlar nga maqngeur nar, guiqlanq tiq huiq-a laer urcir kur laer khoerghaq lof-aer gha saef nmr laer arlawq. Ghaqkhaer deuvma 20 deuv-aq siq tiq nyiq smr, tiqjaw-euq lafkhoer yawbae ngae nan, ngamaf kaqmur ngawqpyaeq-eu laer uiqler-euq ma. Pawrluv nishawq ngae nan dov-ir-eu laer ghae-eu mirnae, saerghanr caelar ngae keuvni dawq maeqmaeq-eu mae. Arlawq teumirnae, haeqgar tiqjaw-euq lafkhoer yawbae ngae nan aer sher. Teu aqgeu nan aermawf-aq laer, วันอาทิตย์ jawrnan ngae nan aermawf-aq, หนึ่งวันอาทิตย์ สีแดง laer aer-eu teu tsaqgar aer mae. Arhu arnan nar, jawrnan ngae nan teu-aq ardanq bae-eu nan laer. Teumirnae, haeq heulof-aer Miqyaer naeq-aer uqduq tanqnymr lar-awr nae guiqlanq sharlar-euq nar, heu jawrjawr lan ni ardanq bae tsaq-eu mae. Teumirnae jawrnan ngae nan-aq, uqduq tanqnymr dav-awr Miqyaer-euq dawq dzaw, Miqyaer-euq tsawrhaq nae cawqcawq jaceuq deuvma 133 deuvzaq tif, hawsher maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-eu arnavni muiq-awr, arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nga. Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 21 23, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr uiqler nar, ngar khoergar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma. Haleluya! Teumirnae aqdui yawduq baw ma heugar nyiq ghaq smr ghaq taef-aer maqngeur-eu, ghawqmya tser ghaq uiqler taq-awr nae jawr mirnae, aqdui naeq-aer Sanqpaq Yeqsur jawr mae laer teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv nae Erpersu Kalizaq mur guiqlanq gar arma ghaq bif-eu gar nae dzawgeuf ma arlawq. Jawrnan ngae nan-aq, maqbyaer ni Kalizaq tiqgmr-aer uqduq tanqnymr-anr dav-eu awr guiqlanq shar-eu tsaq nga laer dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq ir ma arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv Erpersu Kalizaq armur-euq dzoeqmawq deuq-anr ghaq bif gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, Kalizaq narkhan paw hawkhof ghae ngae, Miqyaer nuima tsaqni daef yaf mr yaf-euq ma laer aernya paq-aer daef-eu tsaq mae. เราควรดำเนินชีวิตในแบบที่พูดได้ว่าเราได้ทำตามพระทัยของพระเจ้าตามที่ผ่านมา De teumirnae, nawr yawjeq majeq aer le de. Nawq-euq mawrdo saf maqghawr ni, mawrdo-anr baf-anr taq-awr nae, mirtsaq-anr bafpanq-eu laer ghae ngae, aqcawq nuinoeq noeq-eu khoer nawq-anr gaqlar lawnmr-aq, aqcawq nawq-eu garkawv aqjeq laer binoeq mawf nya. Aqcawq ja-eu gar gaqlar lawnmr-aq, aqcawq nawq-eu garkawv aqjeq laer bija mawf-eu nya. Haeq aqjeq laer binoeq mawf nya, bi duqpanq ngae aqjeq laer bi ja mawf-eu nya laer nar, haeq iqnan nae ardanq bae nya-awq de. Ghaqkhaer Pawrluv-aq arsaq yawmuiq paq-aer saq-awr nae narkhan hawkhof ghae ngae tiqjawr, aqyawf Miqyaer nuima tsaqni daef yaf-awr mr yaf-euq ma laer aernya-eu tiq ghaq pyeuf mae. Nar nawr ngar aqdui khawfni-euq arlawq, arsaq saqlar ngae nan ngar Miqyaer nuima tsaqni daef-awr nae mr yaf ma laer aernya paq-aer daefluf ma laq, mrluf ma laq. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 17 hawr 23 mae laer aertaq, nawmaf dawq ngaeq dawqtmr mr-eu hawr-eu mr-awr shar-eu yawqjeq navluf, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq uqmov mr-awq. Aqyawf-anr ghoe-awr Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Aqmeq. Daeq teumirnae nawr aqjeq yajanr khawf arngir, yapyawr yav-eu khawf arngir, Sanqpaq Yeqsur-anr yanaeq-eu le, garnyir kuv jov-eu khawf arngir, hawqnyoer janr-eu khawf arngir, arlawq nuigawq baftsaq taq-eu khawf arngir, haeqgar sheuqghae lar-eu khawf, aqgeu jeq yajanr-eu tiqjeq teu nuima ghawrmawr keuv-awr ngar Sanqpaq Yeqsur gharduq mr le laer nuima taq-awr mr-eu tsaq mae. Tov lof-aer nar, mrpoeq lafsawq baw mae de, guiqlanq pyeuf mae. Aerkhawf, mr mawf-eu caw-aer, mr mawf-eu, ngaq-anr taef-aer cawq-anr mae, ngaq-anr taef-aer, tiqghaq ngaq-anr cawq-awr yawqghaq mirshar suf ni, guiqlanq zaq jeq mya laq. Nar Miqyaer nae boftaq gar nawr dawq buf buf-aer tor tor taq-anr clip khoerdov lar nar aqjawr shaqdawr saef mir-a laer ya aer-eu jeq-a laq. De teumirnae, nawr taef-aer jawr khawf aqgar jawr khawf aqjeq mr khawf พระเอก lof-aer, นางเอก lof-aer, Miqyaer nawq-anr video tawqtaq-eu lof-aer nawr noeq-awr daef-awr mr nar, arsaq saqlar ngae nan-aq, haeq ngar yawmuiq paq-aer saqnya ma laer aernya-eu mae. Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21 arlawq, arsaq saq ngae nan aqdui nae daef-awr mr-euq heu Miqyaer-anr yadzawr naeq-a. Nar Miqyaer aqdui-anr aqjeq laer aernaeq laf-eu jeq-a. Aerkhawf sarjax zif-awr nae daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21 jeq laer aer nga laer, yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawmuiq nga. Muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq yawsanr-euq laqkhaq caer-eu jeq-euq lafkhoer urlar-awq. Haleluya! Ngaq-anr arsaq saq ngae nan teudawq gaqmawf nya. Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae aerlar gar, nawr arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq mae le-or. Nawr ngar nuima tsaq-eu lof-aer daef mae. Nawr ngar nuima tsaq-eu lof mr mae. Nawr ngar khaer-eu lof-aer ir mae. Nawr ngar khaer-eu lof-aer mr mae laer, ngaq-euq laqkhaq caer-eu jawrduq-anr urlar-awq laer aqyawf mrpoeq lafsawq laeqhmq taq-awr nae hageuf naeqlaf gar noeqtmq ma. Teumirnae Pawrluv Erpersu Kalizaq armur-euq dzoeqmawq deuq-anr ghaq bif gar nae dzawgeuf-eu jeq smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Kalizaq narkhan hawkhof ngae, Miqyaer nuima tsaqni daef yaf-eu mr yaf-euq ma laer aernya paq-aer daef-eu tsaq mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 13 nae gui ghae ma. Pawrluv nae khaertaq-euq lof-aer, ngamaf lawq-anr dzeq-awr aqtsov-anr jeqhu irtawq-awr, aqyawf-euq mawrdo-aq, khoergar keuvni kuirzoq ir-awr, aqtsov-anr ngamaf naeq-aer lawq-anr bidziq lar-eu laer noeqtsaev taq-euq ma. Khoernar, aqtsov-anr aqyawf ngamaf-anr dzoer ngae, ngamaf aqyawf-anr lawq-anr bidziq lar-awr, Meqdurleq meuq-anr ir-euq ma. Khoergar nae lawq-anr dzeq-awr, nyiq nan tiqnan Cir-or irjawr lanr naeq-aer dawrnaq-aer jav-eu jawrduq-anr irkeuv-euq ma. Smq nan tiqnan Saqmor irjawr lanr irkeuv-awr, Tawqjeqlir-anr jawrnaq mr-euq ma. Oeq nan tiqnan Maeqleqdmr-anr irkeuv-euq ma. Teumirnae Maeqdurleq hawr-eu Maeqleqdur maqdur-a de, dur laer nga laer lawr. Tiqghaq tiq meuq-a arlawq. Khoerjeq ba Pirlirpiv-anr nae aqtsov-anr oe-awr nae tiq meuq sar tiq meuq ir ghae-aq arlawq. Narkov, deuvzaq 16. Aqsir micoer-anr ghawqmyanr maqya jawrni, Erpersu-anr maqnaq-aer maeqhu paw ir ghae ma laer Pawrluv noeqtsaev-euq mae. Ghaenya nar, Beqdeq Gordeq yawbui arnan-anr Yeqlursaqlaeq-anr janrnya ni aqyawf yawkawr-aer ir mawf-eu mae. Noeqtaq nya ma laq? Aqyawf khoerjeq uqshoe Baq Pirlirpiv meuq-anr jawr ngae beu, aqjeq-aq daeqtseq maqdawv-eu kaqmur-euq yawbui arlawq nar, aqyawf Beqdeq Gordeq-eu yawbui-aq khoerba Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr mawf nya jeq. Khoerjeq 50 nan beugar de, 51 nan aer-aq, khoerngae nan nae sawr nar, heugar Beqdeq Gordeq-anr teumirnae lawq-anr dziq-anr can garma can-eu teu bala arsiq arsiq-anr nae teumirnae heugar Beqdeq Gordeq-aq heuba Yeqlursaqlaeq meuq-anr irkeuv mawf-eu mirnae, Erpersu-anr maqpar ghof khof-ir ni, arlawq maqpar ghof khof-ir ni, heuba Meqleqdur-anr naq-ir-awr nae Meqleqdur-anr Erpersu-euq Kalizaq armur-euq dzoeqmawq deuq kurka-awr nae ghaq bif ma laer khoerjeq-aer noeqtsaev nga arlawq. Deuvzaq 17-anr gui ma. Pawrluv Meqleqdur-anr jawrluf ngae, Erpersu Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq-anr kuruiq laf-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf jawr-eu gar larkeuv ngae, Pawrluv aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar Aqsir mircoer-anr larkeuv danqbae-euq ngae nan-anr nae, ngar nawmaf-euq ghanrcae kharjawr ngae, ngar aqjox-aer janr-euq garkawv nawmaf siqnya-eu mae. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Erpersu Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu, arlawq, dzoeqmawq deuq kur-awr nae aqgeu gar kuruiq laf laer, Meqleqdur meuq-anr de. Aqyawf khoerba nae Pirlirpiv-anr nae nar daqlo aqtsov nae nar, arma heuba Erpersu meuq oetsaev ghae-awr nae nar, Erpersu-anr jawr-eu aqyuif aqtsu deuq kurka-awr nae khoergar ghaq bif-aq, arlawq. Nar ghaq bif-eu aqjeq jeq laer paraer tsafle nga laer, ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 19 nae gui ghae ma. Ngar nuima nanqyuni tiqbyan tiqlof taq-awr, myavbir ghawqmyani dovdov-aer Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr-euq ma. Yurdav tsawrhaq ngaq-anr yawdoer janr-eu laer jawqluf-eu mirnae, shaqzanq ghawqmya jeq-anr yadaq-eu garkhawf nawmaf siqnya-eu mae. Ngar nawmaf-anr gardanr tsoeq-eu jeq maqzaf taqni, nawmaf-anr dzawrmaeq naeq-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi khawf, tiqnymr sair tiqnymr khawf, ngar nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-euq ma. Khoerjeq ardanq baelar naeq-aer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, nawmaf ngaq-euq daefzir siqnya mae. Ngar aqjox yawdaef daef-eu, shawrjaev ni daef-eu, kuirlaq zaqkhav geuf-awr nae daef-eu, arlawq, nar, yawdaef daef-eu khoer nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer daef-eu, nar, khaeq-awr khavlar gar khawf daq daq-aer, nar, ngar guiqlanq dawqmaeq-eu, heugar Heqleqsav dawq-anr haw-ir ngae de, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr-euq dawq dawqtawvluf aernar, ardanq bae-eu sanqbof-anr nae Maqlaqkir sanqbof keuvni, arlawq, yaerbof yawoer kharjav-eu. Haeq teumirnae ngar ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu gar yur-anr nae maeqle heu, ardanq bae-eu sanqbof nae khoerba panmaeq-eu sanqbof keuvni, nar ardanq bae-eu sanqbof maeqjir, ghaqkhaer sanqbof maeqjir ngae, tiqpur maeq-eu teu nyiq khof zmq-a. Teumirnae dawqtawvluf maeqjir le laer nar, aqkar nar 120 khof yadaef-eu jeq nga siq, arlawq. Aerkhawf ngar maqdaef keuv nar, heugar jawr deuq maeqtsaf lef de. Mq-ir maqbi jawr mawf ni pyeuf-ir jeq nya-eu. Kharjawr nya khoerkeuvni jawr nae maqjawr-ir nar maeqtsaf lef de. Deuvma tiqdeuv sair tiqdeuv maqjir khoerkeuv mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae haeq heu mae ghaqkhaer Pawrluv-euq nuima aqdui ya anr-a, arlawq. Deuvzaq 21. Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf, Miqyaer-euq maeqshi iqbax noeqpov-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awq laer sarkir kamq-eu ma. Nymq-mr muiq-eu saflar ngaq-anr paf-awr, Yeqlursaqlaeq-anr sheuqghae naeqlaf luf-eu mae. Khoergar ngaq-euq khoertav aqjeq keuvle-eu laer ngar maqsiq. Aerkhawf, ngar khar irkeuv meuq-eu lafkhoer, smrcav hawr-eu shaqzanq ngaq-anr dawqluf-eu mae laer, yawshawr saflar ngaq-anr byacaevni aernaeq laf-euq mae. Ghoer ghaqkhaer Pawrluv-or, smrcav hawr-eu shaqzanq nawq-anr daqluf mae. Aqjeq ghae ir-eu, Miqyaer nawq-anr taq ir laer aer maqnga laq? Maqngeur-a. Shaqzanq jav laer aernar, taqle laer aermawf-eu mae laq? Maqngeur-a. Shaqzanq jav khawf Miqyaer nawq-anr kur nar, Miqyaer ngaq-anr kur nga laer yawduq parbi baw dzaeq lar. Aqmeq. Daefzir lawrnaeq peuq nga lar maqngeur nar, khoerjeq, bur miqjuq ma mirkhanq-anr mrler-aq shaqzanq yadaq mae laer aer dur ma. Arlawq, aerkhawf ghawqmya ghaq heulof maqdur-a le. Aqda-or, ngar hawgawr le ma, daefzir lawrnaeq-awr nae damq shuif-awr nae daef khawf shir khawf shaq khawf sar khawf gar le ma laer, or, teunav nar keuv ma laqli-awr nar keuv ma le-awr. Tiqkhaeq le nar ghofle nar, or, maqngeur nga maqngeur. Lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu laer-a, Miqyaer khoergar kur maqngeur, jaqmyawf. Haer, Miqyaer nawq-anr kur-euq yawduq bidov larni nawq-anr lavtsoeq-eu nya khoer-aq, jawrzif-awr nae Miqyaer-euq baq bimawr lar-eu lawr laer nar, maqngeur nga da maqngeur jeq. Aqjox aernaeq-eu ma, haeq ghaqkhaer Pawrluv maqdzawgeuf mirnae nga arlawq. Iqnan aqduimaf ghaqkhaer Pawrluv dzawgeuf ma. Aqmeq. Shaqzanq hawr-eu shmrcav jav mae laer aer-eu teughaq taqle laer aermawf-eu maqngeur-a. Nawq-eu nuima laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-a. Arlawq, nawq-eu nuima laeqhmq taq nar, shaqzanq yamawr ngae maqtsawq guv-ir, shmrcav yamawr ngae maqbi caev byov ni, Miqyaer aer-eu lawr mae, yawshawr saflar toeqmaeq naeqlaf-eu mae laer dzawgeuf-eu jeq pyeuf-a. Daef teumirnae, haeq ngar aernaeq nya. Heugar jawr-eu nawmaf-euq daefzir maeqhu paw shaq-eu jeq yamawr nga de. Ghoer maqngeur nar tov nar maqdaef-eu ghae-eu laf-awr nae. Maqngeur-a, maqngeur-a. Nuima laeqhmq-awr nae shaqzanq yadaq khawf Miqyaer-anr ghoe ma, Miqyaer-anr jan ma laer aer-awr nae, tanqpaev tanqpav dovle-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni. Aqmeq. Arlawq, deuvzaq 24-anr gui ghae ma. Aerkhawf, heudeuq tiqjeq-iq ngaq-anr maqgheu nyaelar nya-aer, ngaq-euq daefzir-anr khawf ngar maqkhanqlanr. Aqjeq mirnae aernar, ngar yacaev-eu garma heukanr laqkhaq tiq caer caevle-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr nae za-euq guiqlanq-eu gar pyeuf-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr byan-eu guiqlanq dawq-eu garkawv sarkir yakamq nar ghaq ma. Sarkir yakamq nar ghaq ma aernar, sarkir yakamq nar nuikhanr shir ma. Nuikhanr shir-eu khoer-aq, shir khawf shir peuq ma. Yashaq khawf shaq taef-a, yadaq khawf daq taef-a. Aqmeq. Teumirnae shmrcav hawr-eu shaqzanq teu-aq, aqyawf-anr maqnyae nyae-aer nyi nyi-aer maqbi ghae lar nya jeq zifdan ni ghae ma. Guv-eu jeq nae aer sher. Ngaq-anr maqbi lar nyi. Nyi nyi nyae nyae-aer maqghae lar. Guv-eu jeq nae ngaq-anr maqbi lar nyae. Aqdui guv-eu jeq-eu zaqkhav taqgeuf. Guv-eu jeq-eu lanrju-anr taqpaf ler. Ghawqmya ghaq guv-eu jeq-eu lanrju paf ler nae, khoergar khawf maqir peuq, khoer khawf maqmr peuq, khoer hmq khawf maqmr peuq, khoer hmq khawf maqjaev taeq peuq. Guv-eu jeq-eu smrcav teuv puir yaq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov deuv tsaev dzae yaq. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq guv-eu jeq-eu zaqkhav maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr nae Miqyaer khaer-eu lof-aer hae, aqdui yawdaef daef-eu aqjox yadaef nga laer, Pawrluv nae Erpersu Kalizaq armur-euq dzoeqmawq deuq-anr ghaq bif-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq. Kalizaq narkhan paw hawkhof ngae, Miqyaer nuima tsaqni daef yaf mr yaf-euq ma laer aernya paq-aer daef-eu tsaq mae. เราควรดำเนินชีวิตในแบบที่พูดได้ว่าได้ทำตามพระทัยของพระเจ้า Arlawq, ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 19-anr nae 20 taef-aer ya aer nar, ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu dawq daef tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, ngar nuima nanqyuni tiqbyan tiqlof taq-awr, myavbir ghawqmyani dovdov-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr-euq ma. Yurdav tsawrhaq ngaq-anr yawdoer janr-eu laer jawqluf-eu mirnae, shaqzanq ghawqmya jeq-anr yadaq-eu garkawv khawf, nawmaf-anr dzawrnaeq maeqnaeq-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi khawf, tiqnymr sair tiqnymr khawf, ngar nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-euq ma. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-aq, guiqlanq dawq maeq-eu maqshaf tawr-a, maeqpeuq-eu taef-aer maqngeur, maeqcoer-a, maeqshaf maeqcoer-a. Arlawq, teumirnae heu ghaqkhaer Pawrluv-euq saflar teu aqdui zanya ni arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf hawkhof ghae ngae, aqyawf-euq daefzir-aq, aqyawf khar ghaenya-eu lof-aer Miqyaer nuima tsaqni daef yaf-euq ma laer, daq ga paq-aer maqngeur, nuikhanr tiqshir laqkhaq tiq caer zifdan ni aernya-euq mae gar. 2 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 7 heu-aq, aqyawf-euq zir Miqyaer gar mr-euq teu yawluiv luiv-aer ya aer nar heudawq mae. Aqjeq laer-a laer, ngar guirdeuv yawmuiq-aer deuv-awr, ngar caev paq-aer ghae-eu garma caevli-euq ma. Ngar jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-euq ma. Daefzir lafkhoer-aq, guirdeuv deuv-eu jeq jav mae, ya caev-eu jeq jav mae, ya jan-eu jeq jav mae, zifdan ni jan-eu de. ชีวิตคือการต่อสู้ ชีวิตคือการเดินทาง ชีวิต คือการเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังพระเจ้า Nar aqyawf heudeuq dzawgeuf-awr nae khar ghaenya lof-aer aqyawf mr ma laer aer-eu mae. Teumirnae nawr lawr nae narkhan paw hawkhof ghae ngae, ghawqcawv cawv-aer ghae paq-aer ghae jeq maqbi jav paq-aer iqnan nae ardanq baeluf ma laq? Maqsiq khoerngae nan keuv-aer nae, laer aer aer maqya shaq ni-aer ma. De, iqnan nae ardanq bae-awr nae haeq dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Kalizaq narkhan hawkhof ngae, Miqyaer nuima tsaqni daefyaf mryaf-eu ma laer aernya paq-aer daef-eu tsaq mae. Dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq, ghaqkhaer Pawrluv Erpersu Kalizaq armur-euq dzoeqmawq deuq-anr ghaq bif gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq nar, lafnyir-euq tsawrhaq lafkhoer paw jawr-eu deuq naeq-aer gm-awr, Kalizaq armur lavpyav lar-eu gar yayan-euq mae. ระวังคนข้างนอกร่วมมือกับคนข้างใน แล้วมาทำลายคริสตจักรของพระเจ้า De, iqnan lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq taef-aer maqngeur, lafkhoer paw jawr-eu tsawrhaq, lafkhoer paw jawr-eu tsawrhaq, lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq naeq-aer gm-awr nae lavcawv-eu lavpyav luf-eu jawr-a arlawq. Lafnyir paw nar maeqbanq-eu deuq arlawq, lafkhoer paw nar nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq heulof gmler nya arlawq. 2 Tivmorseq deuvma 4 deuvzaq 3 nae 4-eu keuvni aer-eu, tsaq-awr tsanr-eu dawqmaeq dawqtsov-anr maqnarhaq nanr-aer, maqnarhaq nanr-eu aryamq keuvle taef-a, keuvle shaw nga arlawq. Aqyawfmaf narhaq mawf-eu jeq taef-aer narhaq-awr, yawqha-euq nuima-anr tsaqni maeq-awr tsov-eu saqlaq ghawqmya ghaq pov uiq taef-a. Khoeruqtaf, aqyawfmaf yawtsaq yawdawr-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, yawqpaw yawq ghawrpyawr dawqmawq dawq oer taef-aer narhaq taef-a. Narhaq muiq-eu jeq taef-aer, narhaq mawf-eu jeq taef-aer, gaq-eu garkawv, iqbax garkawv taqmaeq naeqlaf, tserbymr tiqbymr garkawv taqmaeq naeqlaf, tserbymr tiqbymr garkawv taef-aer maeq, tserbymr mrtanr deuq jawr-a, teu garkawv taef-aer maeq mae. Hae, iqnan, arlawq, daefzir yawshawr shawr-aer yadaef-a laer nar, maqnarhaq nar, maqnarhaq mawf-a. Aerkhawf yamaeq mae. Arlawq, teumirnae maqnarhaq mawf-eu khoerdeuq mae. Aqcawq heulof-aer haeqnymr maeqbanq-eu armur ghawqmyani jawrlar de yawjeq majeq. Aerma, iqbax yashar pyaeq-eu laer maqya ghae-a. Sanqpaq Yeqsur nae iqbax pyaeq jir-euq mirnae laer maeq-eu deuq jawr-a. Lormav deuvma 16 deuvzaq 17 aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf nae yadzaw-euq dawqmaeq dawqtsov naeq-aer dawrnaq-aer mr-eu lafkhoer, aqcawq-anr bighawq bighae-ir-awr, sanqtif bitif-eu tsawrhaq deuq-anr gar jawrjawr laer ngar nawmaf-anr tanqshar-eu ma. De khoerjeq ghaq bifmawf nya. Lafnyir paw maershuir shuir lar-eu gar, jaqmyawf myawf lar gar, lavtsoeq lar-eu gar yayanr mae. Aerkhawf khoernav maqtser lafkhoer paw jawr-eu, tiq ghaq tirghaq nuima maqsar-eu, nuima nar-eu, nuima cawv-eu, nuima baw-eu nar, tiq ghaq tirghaq iqbax taq-eu nar, arlawq, garkawv lavdov-awr nae armaf armur birpav-eu khoergar yayanr-a de. Teumirnae gar nae ghaqkhaer Pawrluv Erpersu Kalizaq armur-euq dzoeqmawq deuq-anr ghaq bif gar nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq jeq laer, lafnyir-euq tsawrhaq lafkhoer paw jawr-eu deuq naeq-aer gm-awr, Kalizaq armur lavpyav lar-eu gar yayanr-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 25 nae gui-aer ma de. Hawsher, ngar nawmaf-euq ghanrcae can can-aer Miqyaer uvlanr-eu garkawv maeqnaeq-euq ma. Aqkar nar, nawmaf dawqtawvluf ngaq-euq myavpyawq-anr maqpar yamawr-a laer ngar siqnya ma. Khoermirnae, tsawrhaq dawqtawvluf-eu shiq khoer ngaq-anr maqtaf-aer, ngar-aq shawrjaev ni ghae-eu ma laer, iqnan ngar nawmaf-anr sarkir kamq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq dawqtawvluf ngar maqzaf taqni nawmaf-anr maeqnaeq jir-euq ma. Yawshawr Saflar nawmaf-anr armaf-euq lafkhoer nae tserdov-awr, aqyuif aqtsu bigeuf-eu mirnae, nawmaf yawqhar yawqha yanr yanr-aer daef-awr, armaf maqlan-eu gharduq khawf, Yanr-awq. Aqyawf-euq shiq nae zeurkhof taq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr bosav-awq. Ngar dov-ir dzeur-euq nar, zawr ghae-eu khaqyaer deuq nawmaf-euq ghanrcae urlar-awr, yawr yawrmaf-anr lavcawv duidui taef-a laer ngar siqnya ma. Khoeruqtaf, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq dovlar-awr, zaqlanr deuq aqyawfmaf-euq maeqnan cantae larni, yawtsaq yawdawr-euq dawq-anr yurpyawv taef-a. Khoermirnae, nawmaf yawbeur beur-aer jawr-awq. Ngar 3 khof byanni uqcif nan'ghanr maqaer, maqnaqlerni myavbir dovdov-aer nawmaf yawqghaq navluf-anr aernoeq naeq-eu gar noeqmawr-awq. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv aqsurghaq-anr ngaeqnaeq luf-a laer, Erpersu Kalizaq armur-euq dzoeqmawq deuq-anr, Erpersu Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq-anr ghaq bifnaeq luf-a de. Nawr ngamaf, nawmaf ngaq-anr siqnya mae lawr. Ngar nawmaf-euq ghanrcae urlar-awr nae yashaq yadaq kharngeur-eu jeq nar, haeq heugar ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq dawqtawvluf, haeq heu mae. Ardanq bae-eu sanqbof-anr nae, Maqlaqkir sanqbof-anr keuv, ardanq bae-eu sanqbof-anr nae ba arsaq saq-eu gar keuvni-euq, maqzaf taqni maeqnaeq tsovnaeq jir-eu, maeqnaeq jir-euq ma. Teumirnae Miqyaer dawqmaeq ngae, maeqmawf-eu taef-aer, maeqmawf-eu taef-aer maeq-eu deuq jir jawr-a de. Arlawq, khoerjeq iqbax garkawv maqmaeq mawf-eu, aerma tserbymr tiqbymr garkawv maqmaeq mawf-eu, arlawq, khoerjeq yanrpawr yanrpawr-aer, arlawq, aerkhawfni Miqyaer-euq dawqmaeq nar dawqtawvluf yamaeq-a, yamaeq nga laer haeq gar dzawgeuf-eu jeq dovlar mae. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf daefzir damq-anr nae, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv nae dzawgeuf-eu, arlawq, oeq jeq tiqjeq ghaq bif gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, lafnyir-euq tsawrhaq lafkhoer paw jawr-eu deuq naeq-aer gm-awr, Kalizaq armur lavpyav lar-eu gar yayanr-eu mae. Arlawq, uqshoe gui gar ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 28-aer nae 31 pov par gui ma. Yawshawr saflar nawmaf-anr armaf lafkhoer nae tserdov-awr aqyuif aqtsu bigeuf-eu mirnae, nawmaf yawqhar yawqha yanryanr-aer daef-awr, armaf maqlan-euq gharduq khawf yanr-awq. Aqyawf-euq shiq nae zeurkhof taq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr bosav-awq. Ngar dov-ir dzeur-euq nar, zawr ghae-eu khaqyaer deuq nawmaf-euq ghanrcae urlar-awr, yawr yawrmaf-anr lavcawv duidui taef-a laer ngar siqnya ma. Khoeruqtaf, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq dovlar-awr, zaqlanr deuq aqyawfmaf-euq maeqnan cantae larni, yawtsaq yawdawr-euq dawq-anr yurpyawv taef-a. Arlawq, lafkhoer paw jawr-eu deuq dawq yurpyawv-awr iqbax taq-awr nae garkawv lavdov gar yanr-awq laer aertaq-euq mae. Yawqhar yawqha khawf yanr-awq, Kalizaq armur khawf yanr-awq laer. Maqtaeq deuvma 7 deuv-aq 15 aer-eu, nawmaf yaerdan jaqmyawf deuq-anr yanr-awq. Aqyawfmaf lafnyir paw yawrzaq-eu bawkhov tsanrkaq taq-awr lafkhoer paw-aq, yawr zawr zir-eu khaqyaer pyeuf-awr, nawmaf jawr-eu gar lar-eu mae. Teumirnae yayanr-a, lafkhoer nae lavtsoeq lar-eu jeq jawr, lafnyir paw nae lavtsoeq lar deuq jawr nar, guvlar dzaeqpaq ghae jeq ma. Lafkhoer paw jawr-eu lafnyir paw khoer gm-awr nae, arlawq, dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, lafnyir-euq tsawrhaq lafkhoer paw jawr-eu deuq naeq-aer gm-awr, Kalizaq armur lavpyav lar gar yayanr mae. Oke, nymr pov-aq dzawgeuf arsaq saq-eu jeq, arlawq, Pawrluv nae Erpersu Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu dzoeqmawq deuq-anr ghaq bif gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, tiq ghaq tirghaq yaghawq ngae, yaerdawq-anr jan-awr Miqyaer-euq lafkhoer daef-awq laer ghaq bif-eu tsaq mae. เมื่อคริสเตียนจากกัน ควรหนุนใจให้ดำเนินชีวิตในพระเจ้าและในพระวจนะ Arlawq, Dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 28 deuvzaq 1, Morseq nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu dawq, ghaqkhaer Pawrluv nae Erpersu Kalizaq armur-euq dzoeqmawq deuq-anr aernaeq gar durler-a. Morseq, Dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 28 deuvzaq 1 aqjox aer nga aernar, nawmaf, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-euq tersar-anr laejae-awr narhaq geuf-awr, iqnan ngaq nae nawmaf-anr bif-eu aqyawf-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr yanryanr-aer cantae nar, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer nawmaf-anr mirtsaq-eu khoertav jawr-eu tsawrjeuq dawqtawvluf-eu khoertav gordzaeq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar taef-a. Haleluya! Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 7 aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngaq-euq dawq khawf nawmaf-euq lafkhoer anr-euq nar, nawmaf geufmawf-eu lof-aer shar-awq. Nawmaf-euq gharduq bipyeuf lar taef-a. Nar teumirnae, haeq heu aqdui tiqghaq tirghaq Miqyaer-euq dawq lafkhoer hawr-eu jan zif-eu lafkhoer ya anaeq taq yaf nga arlawq. Dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq-a laer, tiqghaq tirghaq yaghawq ngae, yaerdawq-anr jan-awr Miqyaer-euq lafkhoer daef-awq laer ghaq bif-eu tsaq mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 32-anr nae gui ghae ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr ngar nawmaf-anr Miqyaer-euq aqlaf-euq lafkhoer hawr-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-euq dawq-euq lafkhoer anaeq-awr bijawr yaf ma. Guiqlanq yawdzanr-eu dawq khoer-aq, nawmaf-anr bihuiq bimanr lar nya-awr, lavshawr-euq tsawrhaq dawqtawvluf naeq-aer nawmaf tiqkawv lof-aer jeqbir zanya-eu mae. Ngar tiqghaq-eu pyurshuir maqngeur nar, dm ghaq dm lmr-anr maerjuir maqjuir-aq. Ngar hawr-eu ngaq naeq-aer jawr-eu deuq mawf-eu jeq zani, ngaq-euq aqlaf heu aqmyanluf mrluf-eu mae laer nawmaf siqnya-eu mae. Nawmaf khawf khoerlof-aer gar yawkhav-aer mrmr-aer ghaq baq-eu deuq-anr cawbani, ngar yawqjeq navluf-eu lafkhoer nawmaf-anr mr maeqnaeq-euq ma. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq heudawq-anr khawf noeqkeuv-awq. Bif-eu-aq, za-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq-eu mae. Khoerngae, Pawrluv khoerlof-aer aerghaq-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae aqyawfmaf dawqtawvluf naeq-aer guiqlanq shar-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf dawqtawvluf yawkhav-aer ngoerngoer-aer, Pawrluv-euq kawqlanr byarcuf-awr maeqsaw saw-euq mae. Aqkar nar, nawmaf ngaq-euq myavpyawq-anr maqpar yamawr-a laer, Pawrluv nae aer-euq dawq khoerdawq-euq baqdanae aqyawfmaf noeqshaq duidui-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf Pawrluv-anr lawq-anr sheuqur naeq-ir-euq mae. Khoerjeq nawmaf ghawqma laer aer-eu yawawq mya laf nawmaf gharduq? Maqawq nya ler arlawq. ไม่ง่ายเลยที่จะบอกคำว่าลาก่อน Zawrshaq nya, aqyawfmaf gharduq jir shaq nga, ngoer ngoer-aer myavbir dovdov-aer ghawq nga arlawq. Nar haeqgar, ghaqkhaer Pawrluv yanr laer aer-eu heumyav jeq aertaq de, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, yawbeur beur-aer jawr, maqbeur ni taq jawr laer deuvzaq 31-anr khoertaef-aer maqngeur-eu, Miqyaer aqlaf hawr-eu Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer jawr-awq laer ghaq bif-a. Khoernar, maerjuir taq juir, ngar khawf maerjuir maqjuir-aq, nawmaf khawf maerjuir taq juir. Maqmr-aer yawdoer taq doer. Ngar, ngaq-euq mawrdo taef gharduq taef-aer maqngeur, ngaq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq khawf dzaq-eu jeq dawr jeq javni nawmaf-anr sharshar hawqshar shar-eu lof-aer khoerlof maqdaef-a laer. Nar, nuijir jir-awr bif-awr damq-a. Deuvzaq 35-anr aqjeq laer aer-a laer, bif-eu-aq, za-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq-eu mae laer arlawq. Teumirnae, dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-anr aqjeq laer-a laer, tiqghaq tirghaq yaghawq ngae, yaerdawq-anr jan-awr Miqyaer-euq lafkhoer daef-awq laer ghaq bif-eu tsaq mae. เมื่อคริสเตียนจากกัน ก็ควรหนุนใจให้ดำเนินชีวิตในพระเจ้าและในพระวจนะ arlawq. Ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 32-anr tiqkawv lof gui ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr ngar nawmaf-anr Miqyaer-euq aqlaf-euq lafkhoer hawr-eu, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-eu dawq-eu lafkhoer anaeq-awr bijawr yaf ma. Guiqlanq yawdzanr-eu dawq khoer-aq, nawmaf-anr bihuiq bimanr lar nya-awr, lavshawr-euq tsawrhaq dawqtawvluf naeq-aer nawmaf tiqkawv lof-aer jeqbir zanya-eu mae. Arlawq, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer hawr-eu Miqyaer-euq dawq lafkhoer bijawr yaf ma jeq. Teumirnae, tiqghaq tirghaq ghaq bif-awq. Arlawq, nawq-euq arcar paw jawr-eu ghaq-anr, Miqyaer-euq lafkhoer hawr-eu Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer daef ghae-awq. Aqjeq laer? Aqmeq. Maqghawq siq de heulof-aer nga laer arlawq. Ok. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 16 jeq laer-a. Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof bi sanrlar-awq. Zaqsiq tsawrganr tiqbyan ni anr-eu lafkhoer jaceuq-eu dawq, jaceuq-eu cardawq hawr-eu saflar paw-eu cardawq-anr Ghoeghoe-aer tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq. Nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer anr-eu guiqlanq yawdzanr nae Sanqpaq Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awq arlawq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv yanr laer aer-eu khoer tiqpov paraer ma. Tiq, yawbeur beur-aer jawr, maqbeur ni maqnoeq shardur-aer arlawq, yufkhav yur lof-aer taqghae. Yufkhav nar ya gaqsaef nmr. Nyiq, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer hawr Miqyaer-euq dawq lafkhoer yawdaef daef-awq. Smr jeq tiqjeq, maerjuir taqjuir. Oeq jeq tiqjeq, yawdoer taqdoer, nymrgawq yawdoer taqdoer. Arlawq, ngaq, nuijer jer-eu lafkhoer yawdaef daef ghae-awq laer. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv nae Erpersu Kalizaq armur-euq dzoeqmawq deuq-anr ghaq bif-eu ngaq jeq tiqjeq dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga. Tiq ghaq tirghaq yaghawq ngae, yaerdawq-anr jan-awr Miqyaer-euq lafkhoer daef-awq laer ghaq bif-eu tsaq mae arlawq. Mirhae Pawrluv Erpersu Kalizaq armur-euq dzoeqmawq deuq-anr ghaq bif-eu garkawv-anr nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, guiqlanq gar mrzaq maqjan-eu tsawrhaq janlarni, jan-eu deuq zifdan ni bijan-eu gharduq yamaeq-eu mae. ผู้รับใช้ต้องสอนคนที่ไม่เชื่อให้มาเชื่อ และผู้เชื่อให้เชื่ออย่างมั่นคง Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, jawr nan ngae nan-aq maqbyaer ni Kalizaq tiq gm-aer uqduq tanqnymr-anr dav-awr guiqlanq shar-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรขาดการไปโบสถ์เพื่ออธิษฐานด้วยกันในวันอาทิตย์ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Kalizaq narkhan hawkhof ghae ngae, Miqyaer nuima tsaqni daef yaf mr yaf-euq ma laer aernya paq-aer daef-eu tsaq mae. เราควรดำเนินชีวิตในแบบที่พูดได้ว่าได้ทำตามพระทัยของพระเจ้าแล้ว Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, lafnyir-euq tsawrhaq lafkhoer paw jawr-eu deuq naeq-aer gm-awr, Kalizaq armur lavpyav lar-eu gar yayanr-eu mae. ระวังคนข้างนอกร่วมมือกับคนข้างใน แล้วมาทำลายคริสตจักร Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq yaghawq ngae, yaerdawq-anr jan-awr Miqyaer-euq lafkhoer daef-awq laer ghaq bif-eu tsaq mae. เมื่อคริสเตียนจากกัน ควรหนุนใจให้ดำเนินชีวิตในพระเจ้าและในพระวจนะ Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-or, iqnan ngaq ha ghaqkhaer Pawrluv nae Erpersu Kalizaq armur-euq dzoeqmawq aqyuif aqtsu deuq-anr ghaq bif-eu garkawv tiqkawv lof-aer ja sawr-euq ma. Aqda-or, iqnan tiqjeq maqnoeq taq nya nar khawf, ngaq ha-eu daefzir heu narkhan hawkhof, narkhan paw hawkhof ghae ngae, nawr nuima tsaq-eu lof-aer daef yaf mr yaf-euq ma laer aernya paq-aer bidaef nya lar naeqlaf. Hawr nae ngaq ha tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf maqya maqjawr nya-eu mirnae, aqgeu gar jawr khawf aqjeq mr law hawr-eu khawfni-euq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awq, Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer daef-awq laer ghaq bif nyani khawf cawba naeqlaf. Heugar jawr-eu tiqghaq nav khavbaev kan shaqzanq yamawr shmrcav yadaq luf nar, nawq-euq baoq nae nawq-euq ghaq-anr ghoe-awr nae bi ghaqler nya lawq. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae bi ghaqler nya lawq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr yawshawr saflar naeq-aer dawqpae taeqni coer-eu ni cawqcawq-eu jeq bijav lawq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer bosav luf.